Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar hari ini? Mudah-mudahan masih tetap puasa ya. Dan bagi para YouTuber pemula, yuk merapat di sini, ada info penting untuk Anda ya. Bagi yang sudah tahu, kita belajar bareng-bareng. Yang belum, monggo bisa menyimak di sini. Saya akan kasih info. Biasanya kalau bagi YouTuber pemula, mungkin kontennya tentang apa saja gitu ya. Pasti yang namanya butuh backsound atau backsound suara atau efek suara. Nah, dengan backsound suara seperti ini misalnya, atau yang seperti ini, atau yang begini, pasti membutuhkan ya. Apalagi untuk konten vlog pasti butuh yang namanya efek-efek suara seperti tadi. Nah, gimana sih caranya kita cari efek suara yang gratis atau backsound yang gratis tanpa kena CR? Nah, ini gampang sekali untuk para YouTuber pemula. Yuk merapat di sini, caranya gampang sekali. Kita pakai HP saja langsung. Kita pakai Google Chrome ya. Kita buka Google Chrome, lalu kita buka Google pencarian. Nah, setelah itu ketik di Google pencarian www.myinstant.com, langsung klik. Nah, akan muncul banyak sekali ya. Ini banyak sekali backsound seperti sini atau efek suara banyak sekali di sini. Jadi tinggal pilih mana yang dibutuhkan, bisa dicoba satu-satu. Misalnya coba seperti ini atau ini misalnya, atau ini juga boleh. Nah, pasti banyak dicari ya seperti ini atau backsound seperti ini. Lalu bagaimana cara downloadnya? Tinggal klik saja di sini ya. Setelah itu kita klik download. Sudah tersimpan. Jadi gak usah khawatir, banyak di situ ya untuk backsound yang mungkin sangat Anda butuhkan. Mungkin yang di lain juga ada, tapi ini lebih enak, lebih simple gitu ya. Gak usah yang panjang gitu, enggak, tapi dikit-dikit tapi kita terpotong-potong gitu ya. Baik, itu tadi untuk para YouTuber pemula info hari ini terkait masalah backsound atau efek suara yang kita bisa dapatkan gratis ya, cukup gratis tanpa aplikasi. Mudah-mudahan bermanfaat, dan jangan lupa ya, bagi yang belum subscribe silahkan subscribe. Jangan lupa like, komen, dan juga share video ini agar yang lain bisa tahu gitu ya. Dan mudah-mudahan puasa kita di hari ini mendapat keberkahan, bisa melaksanakan puasa sampai tuntas nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.